12 minut po godzinie 8, a w studiu je nasz gość Katarzyna Katkłewsko-Filepiok. Witamy bardzo serdecznie. Witam serdecznie. Nie pierwszy raz co widzimy, nie pierwszy raz go o młodych kasiebach i naprawdę to wszystko wezrzy tak, że ci młodzi robią tyle rzeczy, że co jakiś czas prosto musisz tu przejechać, zdać relację z tego, co się dzieje, żeby w punktach to wszystko wypisać. No to teraz punkt pierwszy to będzie prawie audiobook do powieści Sól Zemi Eugeniusza Prećkowa-Wścigłe. Skąd taka udba na taci prezentowanie literatury? To jest rzecz, która na ten czas brakuje w dziejaniem i nie leno w dziejaniem młodych ledzy, ale łeglowo, jak se wzyry, to teraz nie ma zbyt wiele chętnych do tego, żeby czytać książki, ale żeby słychać jo. I to my też taki projekt, który zaczęli, że tworzymy raza z Karną Kasubia tworzy audiobooki. To też jest fajne dla tych, co jadą auto, a na przykład oni wtedy nie mają jak czytać, a mogą prawie to z Vancouveru posłuchać. I jak przebiega prawie ta robota? Na ten czas my skończyli nagrywać Sól Zemi Prećkowa-Wścigłe. Dalej będziemy się zabierać za Weronka Derka Majkłe-Wścigłe, a co teraz dalej? Teraz dalej myślę, że na początku grudnia tam można czytać te audiobooki na Radiu Kasiebę. No, mamy nadzieję, że na naszej antenie to co tyś pojawi. Sól Zemi, coś to jest za dokos? Sól Zemi to jest taki zbiór chile z łopowiastków, różni temie, więc za wiele ja by nie chcę teraz gadać. Ja myślę, że wiele ledzy, które słycho Radio Kasiebę znaje, ta łopowiastka, ta książka była na już wiele lat je do przeczytania. Takie, a bundze tere do posłuchania, weronce my na naszej antenie bardzo wiele godere, to jest pozycja dla młodszych czytyńców i myślę, że tyś bardzo fajn bundze i ma to zaprezentować prawie w taci wersji audio. To jest jedno z dziejanów, jaci tere karno młodych kasiebów Łeska i Kasubia raza podimają. Z postępnych wydarzeniów, no my wiemy cały czas, że młodzi ledze utożsamiają się z hymna młodych. Wiemy, że waro robota prze teledysku do tego hymnu, ale ty się akcja jakomo rozpropagować ta pieśnia dochia. Teraz podjęliśmy taki projekt Śpiewaj z nami hymn młodych. Łechternym wszystko można przeczytać na wydarzeniu facebookowym i na Starnie Młodej Kasiebi. Co to jest? To jest projekt skierowany do wszystkich, tak powiem, ale przede wszystkim do szkolnych, do dzieci, do gimnazjalistów. Co by tam trzeba było zrobić? Trzeba przede wszystkim zaśpiewać hymn młodych, nagrać film krótki i wysłać do nas, wrzucić na Star na Facebookowi i w ten sposób my by chcieli, żeby też uczcić Dzień Jednoty Kasiebów. Także mamy się tydzień do tego wydarzenia, 19 stremiannika przebociwą Dzień Jednoty Kasiebów, no i to też pokazuje, że coraz lepiej my wchodzimy w te społecznowe media, bo z jednej strony ju akcja Cietej Dzecum po Kasiebsku, jako je organizowano prawie przez familia Majkłewścich, ja ci napisałem prawie Weronka, tyś była skierowana do prawie internautów, które nie mogą wrzucywać filmici. Jak myślisz, w nobleższym czasu będą widzieć takich akcjów internetowych? Ja myślę, że bo to się spotyka z dość wielkim zainteresowaniem. Tutaj też myślę, że nie tylko my będziemy dali sygnał z tym, ale pewno i też wiele innych ledzy. A jeżeli idzie o postępne dziejania karnów młodych kasiebów, to prawie nadchodzący Dzień Jednoty Kasiebów na to święto tyś mota jako słudbak, gdzie będzie ta fejrować? Dzień Jednoty Kasiebów. 18 będziemy wielki w sekcie, będziemy prezentować tradycjowej grę, a później 19 będziemy w Chmielnej. Tam też będziemy prezentować grę tradycjową i hymn młodych kasiebów. To znaczy, młodzi kasiebi bawią się w siandze, gdzie coś się dzieje. Co do prawie organizatorów rozegracjów, udało się w siandze prawie jakoś zabydować prawie jakoś ten udział w organizacji tego wszystkiego, jak organizatorowie zareagowali na tę udbę? Organizatorowie, oni byli wszyscy bardzo łedemkle i my nie mieli żadnego iwru, żeby się z tymi sprawami dogadać.
To jsme nostigue stremiannika we Wialdzi Wsi, tedy za 2012 začino so przed radnicą prawie Wialdzi Wsi bieg jednotek kasiebów. Tam bundze mógł płetkać młodych kasiebów, bundze mógł pogadać łetim, a w Chmielnie dzień jednote fejrowuny przez Kasiebsko-Pomerści zrzesieni. Tam tyś na stadionie bundze mógł płetkać prawie. Co do sportowych rzeczy, to mają dość wiele łetim godele. Ja bych chciał spytać czy jeś są jakieś plany na dalszy czas, czy jeś są jakieś strzodowiście, jakich chce ta połączyć w tych akcjach? Najbliższe plany, tak po próbce, to tyczą kunsk nowego czynnika, który my rechtujemy. Jak tak dalim, jak tak dalim dzetom, z młodzieżna gweju, czytać w internecie, kul 28 stremiannika. Czego są otykać, jaci tyme mają być tam reszuny? Jaci tyme? Na pewno będzie dziel szkolnych, też będzie dziel dla edukacyjny, będzie dziel dla literatura, czy gospodarka też, i muzyka, o ile dobrze pamiętam, turystyka. I pewno jest coś, nad czym my pracujemy, a jeszcze ja tak nie do końca mam to przerechtowane. Baro wiele tych utbów baro ciężko je to wszystko tak poprawdze w słowach wyrazić. Tej pytani czy je taci lecci zasób, żeby to wszystko zrobić? Czy w tych karnach młodych jejaś teli ledzy, żeby te wszystkie projekty ogarnąć? Współrobota należników Łeści i Kasubi na ten czas układa się bardzo fajnie i też myślę, że je wielgo nadzieja, że uda się nam przerechtować ten pierwszy numer i też następny. No i prawie z tacim nastawieniem myślę, że w sieci te projekty, jakich my godele uda się zrealizować. Godele jest z Katarzyną Kankowską-Filepiok, przydniczką Karna Młodych Kasiebów Łeska z Lezena. Dziękujemy bardzo. Bardzo.